السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: "قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون." وقال النبي صلى الله عليه وسلم في بعض الأحاديث: "الذي يدلس فيه الرواة، من عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة." الحديث أو كما قال. وقال بعض الحكماء: "ولو أنا سعينا كل حين لأحمد مولدا قد كان واجب." سماحة الفضيل، سماحة الفاضل حضرة الشيخ Haji Zainal Abidin Muntaha. Takalèro ka Zainul, jhâ' rèng tatangghâna Zainul nyampo' nèng. Pengasuh Pondok Pesantren Putri Al-Maimunah Nangghir Kembang Jeruk, salèrana sè molja Kiai Haji Usuluddin Abdul Mannan, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Huda Nangghir Kembang Jeruk, salèrana sè molja Kiai Khariqul Adah Thayyib sè dhâri Sembung, salèrana sè molja Kiai Khabir Hariri, sareng Kiai Imam Khoraki sè dhâri Pandian Dâjâ, salèrana sè molja Kiai Haji Imam Azad Hasani, Kiai Haji Mu'tamar Zuhri, sareng sadhâjâ para masyayikh sè ta' èsebbhut asma moljaèpon sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Sadhâjâ jam'iyah Hifdhu, Himpunan Pemuda Dungkè' sareng sadhâjâ pengurus-pengurusèpon, jurladinèpon, sareng sadhâjâ simpatisan, mulai dhâri lorong lao' sampè' lorong dâjâ sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sohibul hajah, èngghi ka'dinto Al Ustadz Bustami sareng sadhâjâ keluarga. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi, tor jhughân sadhâjâ bhâlâ tatangghâ sè ampon ngrabui dâ' ka tempat ka'dinto sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong dhimèn ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng parabâ panjhennengngan sadhâjâ mojhi tor asokkor ka hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng parabâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem kasempadhân malem mangkèn ka'dinto bisa ghi-pangghi dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah, tantoèpon dhâlem sèttong acara Dzikra Maulidir Rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sè dilaksanakan sareng organisasi pemuda otabâ himpunan pemuda Dungkè'. Sè hal ka'dinto jhughân digelar kaangghuy menghijaukan kembali semangat juang teman-teman Hifdhu kaangghuy senantiasa berkiprah menjadikan dhisa Kembang Jeruk ka'dinto dhisa sè hijau kalabân Al-Qur'an. Bân semoga ka'dinto terus-menerus kontinu serta berkesinambungan bisa terwujud ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salawat beserta salam semoga selalu tercurah bân terlimpah kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berikut para keluarga, para sahabat, para tabi'in, para tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Kalabân pangarep, semoga bhâdhân kaulâ sareng parabâ panjhennengngan sadhâjâ kèngèng syafa'atèpon. Langkong-langkong syafa'atul uzma, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bhâdhân kaulâ cangkolang dâ' parabâ panjhennengngan sadhâjâ. Cangkolang sè partama, karana kaulâ jhârâng noro' ajiyân Hifdhu. Kèng kalerressan bhâdhân kaulâ jhughân bâdâ duwâ' alasan. Sè partama, ampo sibuk, sè nomer duwâ' la kala nakal. Sè ka'dinto. Dhâddhi bhâdhân kaulâ saporana bân ro-moro mangkèn ongghâ è panggung, cangkolang nyaghâ dâ' panggungnga, dâ' è bunda jâna ngètek. Pas sè nomer duwâ', bhâdhân kaulâ Jhughân cangkolang karana è budi bhâdhân kaulâ ka'dinto bâdâ ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ, bâdâ pon bâdâ dâri bhâdhân kaulâ ghi' ka'dinto Al-Mukarram Kiai Haji Zainal Abidin Muntaha. Para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sakonè' sè mungkin bisa bhâdhân kaulâ parèngaghi dâ' para panjhennengngan sadhâjâ, namong sabellummèpon dâri panitia ka'dinto bâdâ mator dâ' dhân kaulâ kaangghuy menghijaukan semangat ca-kanca hifdhu, èpakon asejarah tentang hifdhu. Sedangkan dhân kaulâ hifdhu lahir ka'dinto tadâ' neng è Madhurâ. È bâkto ka'dinto dhân kaulâ masih mengenyam pendidikan dalam salah satu pesantren, hifdhu ka'dinto dibentuk. Dhân kaulâ pon ka'dinto simpang siur antara pasèra sè aparèng asma bân asma sè dâ'-adâ' nèka pasèra. Pas dhân kaulâ pokona sejarah ka'dinto. Dhân kaulâ kalerressan ghi' ta' sempat marèksanè dâ' ka Horik ka'dinto. Namong, para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è dâlem bulân sè sanget molja ka'dinto, moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ è dâlem bulân sè èmolja'aghi kalabân lahirra Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè asalla bulân Rabiul Awal ka'dinto bulân sè ètampèk bi' orèng-orèng jahiliyah sabellunna. Namong setelah lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bulân ka'dinto dhâddhi bulân molja, dhâddhi bulân sè èkènga'è sareng sadhâjâ para makhluk, sè èkènga'è baik ka'dinto ommat Islam, baik ka'dinto orèng-orèng sè anti dâ' ka Islam, sampè' èkènga'è sareng malaèkat-malaèkatta Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana telah lahir orèng otabâ manusia sè tadâ' bhândhingnga, mulai dâri penciptaan dhunnya sampè' akhir penciptaan dhunnya, sè tadâ' kasamaanèpon, jangankan membandingi, kasamaanèpon mulai dâri akhlak sampè' kadhâddhiyânna, èngghi ka'dinto Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, di abad ke-7 Masehi, lahirlah Ghustè bhâdhân kaulâ, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ampon bânnya' ngaghâli tentang sejarah lahirèpon. Para ulama ka'dinto tidak ada yang mempertentangkan bahwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wulida makhtuna. Wulida makhtunan biyadil inayah, makhulan bi kuhlil hidayah, sebagaimana sè bâdâ neng dibâ'. Bân ka'dinto sama sekali tidak ada ulama yang mempertentangkan. Sè bâdâ mempertentangkan adalah tentang apakah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu digalakkan di dalam Islam. Napa Maulid Nabi ka'dinto berupa bid'ah yang dipopulerkan oleh sebagian umat Islam. Manabi masalah sejarah lahirèpon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarta keotentikan akhlak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amulai dâri tokoh-tokoh Yahudi, tokoh-tokoh Nasrani, tidak ada yang mempertentangkan bahwa Rasulullah itu adalah orang yang berakhlak. Urusan keimanan mereka, anapa mè' ta' iman? Karena mereka ka'dinto ta' aghâdhuwi hidayah dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ sanget bhâjjhrâ èlahirraghi è dâlem zaman setelah lahir Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, è dâlem artè bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghi ommattèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ommat sè dhâddhi khairal umam, ommat sè ka'dimma sowarghâ ta' èbukka' mon ta' dhâgghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ ampon memasuki di dalamnya. Ommat sè ka'dimma, ommat sè laèn ka'dinto namong bisa alèrèk di sa'at neng ara mahsyar bhâdhân kaulâ kabingungan sadhâjâ. Ommat manusia kabingungan sadhâjâ, namong ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto ampon èmatorraghi sareng Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyèngghâ bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ dâri padang mahsyar sè panas ka'dinto nojjhu dâ' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Bhâdhân kaulâ sareng para panjhennengngan sadhâjâ jhughân patot èkabhunga, patot èkabhângghâ. Bânnè karo bi' marghâna bhâdhân kaulâ lahir è dâlem salestarèna lahèrra Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapè jhughân bangga karna aghâdhuwi Nabbhi sè sangat parhatèyan dâ' bhâdhân kaulâ, sè sabellumma sèdhâ ka'dinto sè so'on ka Allah Subhanahu wa Ta'ala tadâ' polè, namong ummati, ummati, ummati. Tadâ' nabbhi sè sabellummèpon sè kapan ètarèghâ nyabâna, ècabudhâ nyabâna ka'dinto, sè èpènta terakhir ka'dinto ommaddhâ tadâ'. Bânnè kèng pas menafikan bahwasanya nabbhi-nabbhi sè laèn ka'dinto jhubâ', bhunten, "La nufarriqu baina ahadim minhum." Namong nabbhi sè sangat memperhatikan dâ' ka ommaddhâ, nabbhi sè sangat memperhatikan dâ' kondisi ommaddhâ molaè dâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat, èngghi satu-satunya ka'dinto Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhâdhân kaulâ pernah diskusi dâ' bân sala sèttong pangajhâr bhâdhân kaulâ. Bertanya dâ' bhâdhân kaulâ, èsoro jâwâb kalabân teppat bân lugas, apa yang bisa ditiru dan ditauladani oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sebutkan enam saja yang bisa ditauladani dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya jawab, "Kaulâ ta' bisa nyebbhuttaghi ponapa sè èpènta bi' sampèyan." Karena Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bisa ditauladani bânnè karo ennem. Molaè dâri khuluqiyah sampè' ahwali syakhsiyah, sampè' asarènna, sampè' cara makannya, semuanya wajib ditiru bi' bhâdhân kaulâ sareng parabhândhâ panjhennengngan sadhâjâ. Mon panjhennengngan ghuru bhâdhân kaulâ meminta cuman enam, itu adalah salah, langka dâ' ka Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapa? Karena Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairun nas khalqan wa khuluqa. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto palèng bhâghussa manossa, baik akhlak atau kadhâddhiyânna, baik budi pekerti, psikologis, biologisnya, baik ka'dinto tingkah laku sehari-harinya, sampè' du'a dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto sadhâjâna palèng bhâghussa makhluk sè èdhâddhiyâghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ojhân ghi. Para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dan apa yang bisa kita tiru dalam berorganisasi? Nah, ka. Intina ka'dinto, bhâdhân kaulâ sè èpènta, Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto bâdâ pan-bârâmpan sifat è dâlem sosialèpon sè wajib bi' bhâdhân kaulâ tegghu' di antaraèpon Rasulullah ka'dinto todusân. Todus kaangghuy ngalakonè parkara sè ta' sesuai kalabân syariat Islam. Selaku pimpinan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan di saat peradaban ka'dinto ghi' peradaban nol setelah fatrah, tadâ' nabi, tadâ' aturan, tadâ' kewajiban, bân tadâ' larangan è bâktona ka'dinto. Kajhâbhâ kèng èkaghâbây bi' orèng-orèng jahiliyah sè ta' sesuai kalabân norma-norma kemanusiaan, di bâkto ka'dinto Rasulullah aghâbây ajaran napa'a bhâi teppa'. Karena zaman ka'dinto fatrah kosong. Setelah yang memberikan aturan secara substantif è dâlem masa fatrah ka'dinto. Secara pokok tadâ'. Secara pokok tadâ'. Dhâddhi ponapa'a bisaos sè èghâbây bi' Rasulullah, pastè sè tarèma. Namun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam tampil mengedepankan kemanusiaan. Sè partama, èngghi ka'dinto memanusiakan manusia. Sè populer kalabân sifat humanistik ka'dinto. Dhâddhi, Rasulullah ka'dinto tampil memanusiakan manusia sè sabellunèpon. Manossa ka'dinto dibedakan kalabân kasta. Manossa ka'dinto neng zaman jahiliyah dibedakan kalabân posisi lahirèpon. Bahkan, manossa è bâktona ka'dinto ètengalè bânnè karo kèng mas'ala dhunnyana rèng towana, tapè lahir è ka'dimma. Maghi orèng soghi mon lahir, lahir è hutan, ana' rèya ta' ètarèma bi' dhunnya. Anèka jahiliyah. Di saat itulah Rasulullah datang, ja'a bil haqqi, dan membawa kemanusiaan, sisi kemanusiaanèpon sè partama èngghi ka'dinto haya, lo-malo kaangghuy ngalakonè parkara ma'siyat. Dhâri rabuna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam abhâkta sifat haya ka'dinto, anèka ampon memanusiakan manusia. Anapa? Karena Rasulullah todus kaangghuy ngalakonè maksiat, todus ngalakonè parkara sè ta' sesuai kalabân ajhârânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal è bâktona ka'dinto ajhârân Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka masih belum diturunkan. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto ampon membawa pelajaran humanistik ka'dinto sebelum, amolaè sebelum wahyu ka'dinto ampon diturunkan dâ' ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer dua, Rasulullah ka'dinto bukan tipe pemarah, termasuk minal kadhiminal ghaidh. Rasulullah nèka ta' pernah marah. Apapun yang terjadi, kesalahan siapapun di sampingnya, ka'dinto ta' pernah marah, kecuali setelah nubuwah, setelah Rasulullah èangkat dhâddhi nabi, bâdâ orèng menghina bukan secara personality Rasulullah, tapè menghina agama, menghina Tuhan, menghina dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di saat aghâmana dihina bân Pangèranna dihina, "Lam yakum ahadun min ghadabih." Anèka sè bâdâ neng kètab. "Lam yakum ahadun min ghadabih," ta' satu pun bâdâ orèng bângal manjheng dâri morkana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas sè nomer tello', Rasulullah ka'dinto ta' ghâmpang ajhânjhi kecuali ditepati. Ta' ghâmpang ajhânjhi kecuali ditepati. Mangkana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum bi'tsah ampon la ajhuluk Al-Amin. Sebelum bi'tsah ampon ajhuluk Al-Amin, berarti kalau kita ambil hikmah dari ka'dinto, Rasulullah ka'dinto sebelum bi'tsah nèka ampon la bhâghus. Bânnè bi' marghâna èpabhâghus bi' wahyu, tapè Allah Ta'ala mabhâghus ka Rasulullah karena Rasulullah ka'dinto abhâkta nur amolaè dâri sebellumma ponapa-ponapa alam ka'dinto èdhâddhiyâghi. Dhâddhi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebellumma bi'tsah pun ka'dinto ampon sudah menjadi suri tauladan. Jadi salah manakala bâdâ orèng atanya, "Apa'an sè bisa ètèro dâri Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Karena sebelum jadi nabi pun, Rasulullah ka'dinto ampon dhâddhi suri tauladan. Mèla dâri ka'dinto, moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ bâdâ sè sakonè' la sè ètèro dâri Rasulullah, ètarèma sareng Ghustè ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma. Para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè kèng-bingkèng bhâdhân kaulâ sedikit ka'dinto tentang hifdhu. Karena mangkèn ka'dinto ampon kembang kempis, namun diakui atau tidak, hifdhu ka'dinto menjadi organisasi tertua dan terlama berdiri neng è Bânjero ka'dinto. Bahkan mungkin neng è Banyuates. Banyak organisasi sè lebbi ngadâ' pembukaannya dari hifdhu, tapè jhughân lebbi ngadâ' nèka bubarra. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ yang telah memelihara hifdhu mulai taon 94, taon 94 hifdhu. Èngghi, taon 94, ghi. Bânnya' anggota hifdhu nèka sè ghi' ta' lahir è bâkto ka'dinto. Anèka dhân kaulâ ghi' bâdâ neng pondhuk, hifdhu nèka ampon la bâdâ. Nah, nèka ca'èpon riwayatèpon. Riwayatèpon ca' ka'dinto biyasa du-ngèndu neng è Songay Dungkè', amolaè lobârâ asar, lobârâ kalakowan, lobârâ maèn-maènan nèka sebelum mandi nèka ghi' ju'-toju' ngaè dungkè'. Ka'dinto akhèrra dibuatkan organisasi sareng sataretanan neng è Nangghâr ka'dinto. Sabâgiyân riwayat bâdâ sè aparèng asma ka'dinto hifdhu nèka Pinter Azad, bâdâ sabâgiyân sè adhâbuwâghi Ki Dulmanan. Dhân kaulâ ta' onèng, dhân kaulâ karna ta' nyapo' dhân kaulâ bâkto ka'dinto. Dhâddhi, namong secara intièpon, intièpon ka'dinto bahwasanya bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ meneruskan jam'iyah hifdhu yang notabene adalah menghidupkan Al-Qur'an, menghijaukan Al-Qur'an neng Kembang Jeruk, ka'dinto min lawazim, minal lawazim, dâri katettebhân-katettebhân sè kodhu bi' bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto pelihara. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ dimasukkan ka'dinto ngèrèng bersama-sama kita hijaukan kembali, kita perbarui lagi semangat hifdhu ka'dinto, bagaimana caranya sekiranya hifdhu ka'dinto bisa lebih besar dari hari kemarin. Rembhugghâghi, ponapa yang menjadi terobosan-terobosan dari manajemenèpon, dari sistemèpon, dari karya-karya'èpon, sekiranya hifdhu nèka muncul lagi di permukaan, Kemungkinan ka'dinto panjhennengngan sadhâjâ ampon bisa ngaghâli, bisa menghijaukan kembali, dan bisa membuat Kembang Jeruk ka'dinto dhâddhi baldatun thayyibah wa rabbun ghafur. Amin, amin, ya rabbal. Hadirin para seppo sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi kalabân momen Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto bânnya' kèngèng barokah dhâri ka'dinto. Ngèrèng areng-sareng bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ, bhâdhân kaulâ namong ngajhâk semoga bisa meniru sedikit otabâ sakonè' bhâi ponapa dhâri ponapa sè ampon èkalako bi' Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaraèpon bhâdhân kaulâ nyebbhuttaghiyâ pan-bârâmpan, di antaraèpon jhâ' ngènom mon bân tanang sè kacèr. Ongghuwân, ma', jhâ' ngènom mon bân tanang sè kacèr. Rasulullah ka'dinto ta' pernah ngènom bân asta sè kacèr. Anapa? Sirrina. Orèng ahli khawas adhâbu, di saat bâdâ orèng ngènom kalabân sè kacèr ka'dinto, orèng ahli khawas sè kasyaf ka'dinto nèngalè bahwasanya sètan bân jin ka'dinto arebbhu'ân maso' dâ' colo' bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ. Kadhâng kaulâ bân panjhennengngan negghu' aèng gellasan Aqua, co'-coco' ngesabâ' sè kanan, coco'aghi ka sè bâdâ Aquana, kapan ècolokaghi langsung èènom bân sè kacèr. Ka'dinto di samping makruh, ka'dinto bâdâ efek dâ' kasehatan. Bâdâ efek dâ' kasehatan, ngènom bân sè kacèr ka'dinto jhughân secara kedokteran, secara klinis ka'dinto juga ngefek dâ' ka kasehatan. Pas sè nomer 2, jhâ' ngènoman manjheng, karena Rasulullah ka'dinto ta' pernah ngènoman manjheng. Secara klinis dibuktikan bi' dokter bahwasanya orèng mon ngènom tempona manjheng, ka'dinto filter ginjal ka'dinto terbuka. Dhâddhi ponapa'a bisaos sè maso' anèka ta' bisa disaring bi' ginjal, saèngghâ maso' sadhâjâ dâ' ka dârâ. Manabi ampon maso' dâ' ka dârâ, manabi sè maso' nèka karo kèng mineral lo' ponapa, tapi yang masuk di antaranya ka'dinto adalah zat-zat yang berbahaya dâ' ka bhâdhân. Karena filter ampon la ta' berfungsi. Di saat manjheng, panjhennengngan jhâ' ngènom. Bâ' ollèya ghânjhârân, ghânjhârânna rajâ. Anapa? Karena ta' ngènom manjheng otabâ ta' ngènom kalabân sè kacèr ka'dinto èniyati ittiba' dâ' ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kalakowan sè duwâ' sè nè'-kènè' ka'dinto bisa mamaso' bhâdhân kaulâ dâ' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma amin. Pas sè terakhir, bhâdhân kaulâ ngèrèng areng-sareng panjhennengngan ka'dinto bânnya' maos sholawat, langkong-langkong è dâlem arè Jum'at, langkong-langkong dâlem tiap malemèpon. Para habaib, para ghuru, bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ, setelah dhân kaulâ marèksanè dâ' salah satu dâri beliau ka'dinto, bârâmpa sholawatta panjhennengngan, Bib, saarè samalem? Ghi' na'-kana' nèka bâdâ 15.000. Dhân kaulâ bân sampèyan 50 ta' dâpa', ta' kèra kan. Dhâddhi, maghi la ta' dâpa' 15.000, pabânnya' maos sholawat. Ponapa'a bisaos, anapa? Kaangghuy lebbi semma' dârâjhâddhâ kaulâ bân sampèyan dâ' Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabi'ah Al-Adawiyah, wali binè' sè ta' alakè, ghârâ-ghârâ tako' posisina sè terro semma'a dâ' ka Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto, anèka tiap arè ka'dinto ta' akandhâ bân manossa, bâli' sè èbâca nèka namong Al-Qur'an sareng sholawat dâ' ka Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ètanya'aghi sareng ulama, "Arapa kè mè' ta' akandhâ?" "Sèngko' tako', tako' dhâggi' engko' jhâu dâri Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Dhâddhi ngèrèng, bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ, areng-sareng mabânnya' maos sholawat dâ' Ghustè Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân pangarep syafaat dâri beliau, tor jhughân pangarep dhâddhi tambâna karopeghân bhâdhân kaulâ è dâlem kaodi'ân, dhâddhi tambâna karoweddhân bhâdhân kaulâ è dâlem menghadapi situasi bân kondisi è dâlem kaodi'ân bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto. Moghâ-moghâ ètarèma amal bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ-moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala mencatat bhâdhân kaulâ sareng parabhâta panjhennengngan sadhâjâ sè dhâddhi ommat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, Allahumma. Para hadirin, para seppo sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Kèrana namong saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ sampèyaghi dâ' parabhâta panjhennengngan sadhâjâ. Korang langkongèpon pamator, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora kalabân agung-agungngèpon pangapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratim mustaqim, siratillahil azizil hakim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.